Let's begin now! Today, a French poem. Le corbeau et le renard. Le corbeau et le renard. Maître corbeau sur un arbre perché tenait en son bec un fromage. Maître renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Bonjour, monsieur du corbeau. Que vous êtes joli. Que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec. Laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit « Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage, sans doute. » Le corbeau, honteux et confus, jura mais un peu tard, qu'on ne l'y reprendrait plus. Now I repeat the poem slowly. Maître corbeau, sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Hé ! Bonjour, monsieur du corbeau. Que vous êtes joli. Que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec. Laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit « Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage, sans doute. » Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu tard, qu'on ne l'y reprendrait plus. Maître corbeau sur un arbre perché tenait en son bec un fromage. Maître renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Hé ! Bonjour, monsieur du corbeau. Que vous êtes joli. Que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec. Laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit « Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage.
sage, sans doute. Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu tard, qu'on ne l'y reprendrait plus. Now, in English. Master Crow, on a tree perched, was holding in his beak a cheese. Master Fox, drawn by the smell, said to him approximately this language. Hey, good morning, Master Crow. How nice you are. How handsome you seem to me. Without lying, if your song is like your plumage, you are the phoenix of the guests of this woods. With these words, the crow does not feel more joy, and to show his nice voice, he opens a large beak, drops his prey. The fox took it and said, my dear sir, learn that every flatterer lives at the expense of the one who listens to him. This lesson cost a cheese, without a doubt. The crow, ashamed and embarrassed, swore a little late that it won't be taken anymore. Jean de La Fontaine. Have a fantastic day and try now your French words. Bye-bye.